Ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре ветеринари лабораторийӗ хута кайӗ. Вӑл вырӑнти продукцин пахалӑхне тишкерӗ, ҫӗрпе ҫыхӑннӑ тӗрӗслевсем ирттерӗ. Кун пирки правительство ҫуртӗнче иртнӗ ӗҫлӗ тӗлпулура калаҫрӗҫ. Республикӑра туса илекен продукцин пахалӑхне малтан кӳршӗ регионсенче, Тутарстанра, Чулхулара тӗрӗсленӗ. Ҫакӑ вара предприятисемшӗн чӑрмавлӑ та тӑкаклӑ пулнӑ. Ҫул ҫинче вӑрах вӑхӑт иртнӗ. Ҫавна пула чылай чухне выльӑх-чӗрлӗхпе ӳсен-тӑран продукцийӗ юрӑхсӑра тухнӑ. Малашне вара ветеринарин наукӑпа методика лабораторийӗн филиалӗ хамӑр тӑрӑхрах пулӗ. Унта ҫӗр анализне, тӑпра тухӑҫлӑхне, тырӑ пахалӑхӗпе хӑрушсӑрлӑхне тата ытти йышши тӗрӗслев ирттерме пулӗ. Тӗлпулура лаборатори уҫассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе явнӑ май республика ертӳҫин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗпчев центрне хута ярас ӗҫре пулӑшма хатӗр пулнине пӗлтерчӗ. Лаборатори туса илекен продукци пахалӑхне ӳстерме кӑна мар, Чӑваш Енӗн экспорт вӑйне аталантарма та хушма майсем йӗркелӗ, палӑртрӗ вӑл. Юлашки вӑхӑтра эпир нумай экспорт ҫинчен калаҫӑпӑр, хамӑр продуктсене тӗнче шывсене ярасси ҫинчен, ӑна тӗрӗслемесӗр яраймастӑн. Енчен те йӑнӑш пахалӑхлӑ мар продукци тӗнче шыва ярсан, ытти ҫӗршыв каялла тавӑрса пама пултарать. Ҫавӑнпа пахалӑхлӑ тавар кӑна ямалла. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫӗр анализӗсем, ҫӗр пахалӑхӗн анализӗсене тума пултараҫ. Тата ытти анализсене ӗнтӗ. Лабораторине хута ярассипе ҫыхӑннӑ ӗҫсем пуҫланнӑ та ӗнтӗ. Халӗ эпир объектсене тухса ҫӳретпӗр, специалистсен йышне йӗркелетпӗр. Ҫавӑн пекех вырӑнти производительсемпе тӗл пулса вӗсене канӑҫ паман ыйтусене сӳтсе яватпӑр, пӗлтерчӗ ветеринари наукӑпа методика тӗп лабораторийӗн ертӳҫи Роман Рыбин. Тӗпчев центрӗн филиалӗ тӳрех икӗ региона, Чӑваш Енпе Чӗмпӗр облаҫне йышӑнӗ. Ӑна ҫитес вӑхӑтра хута яма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Тюкова, Игорь Зверев.